Bonjour les amis, on se retrouve aujourd'hui pour une ouverture assez sympathique. On a trouvé donc le coffret Ronflex GX en français. Et oui, donc on l'a trouvé dans un grand magasin, donc près de la Défense. Voilà, donc je vous le présente. Voilà, donc Ronflex GX en français. On va attaquer tout de suite l'ouverture. Allez, hop! C'est parti. Alors donc, ça va être notre première GX en français. Donc ça, c'est un côté sympa. Hop. Donc il y a une carte Jumbo, deux cartes promotionnelles, donc une GX et donc c'est une XY, je vais vous la montrer, parce que on a déjà ouvert un coffret tout à l'heure. Alors, hop, la voici, donc la première, donc c'est une carte donc holographique de Ronflex, je l'ai mis sous protection, et c'est la XY, voilà, je rapproche, 119 si je vois bien. Bon, c'est pas très grave. Et forcément donc la GX, elle est super voilà, gare en Ronflex GX 210 PV 190. Et donc nous avons une magnifique, voilà, carte Jumbo, voilà, avec l'attaque ronflement tonitruant. Alors si ce Pokémon est endormi, s'il n'est pas endormi, cette attaque ne fait rien. Bon, bah c'est... Voilà, faut pas qu'il dorme. Alors maintenant, on va attaquer donc les ouvertures. Donc à l'intérieur, donc il y a 4 boosters. 2 boosters offensive vapeur. Et 2 boosters évolution. Et 2 Dracofeu. C'est voilà, une illustration que j'aime bien. On va commencer par Méga Gardevoir. Alors, espérons avoir des ultras. Voilà. Ils sont de plus en plus difficiles à ouvrir, donc les papiers maintenant. Allez, c'est parti. Le code, c'est pour vous. Espérons que vous ayez une bonne pioche avec. Allez, toc. Alors, on va attaquer par un petit Watt-Watt. Hop, passe rouge, Yamna, Maril, voilà, Mateloutre, Brasillon, Dinoclier. Bah, ça commence fort. C'est plutôt sympa. Une petite turbo et un colossinge. Voilà, une turbo, ça fait toujours plaisir. Voilà, déjà, hop, on la met sous petite protection. Voilà. Voilà, hop. Première ultra. Bon, c'est cool. Voilà. On va mettre à côté de Ronflex parce que je la trouve vraiment magnifique. On attaque avec Volcanion. Bon, cette fois-ci, espérons avoir une X. Allez, encore un petit code online, c'est pour vous. Bonne chance à l'ouverture. Espérons avoir la même chance. Yamna, Férocinge, Démenta, Farfaduvé, Granivole. Allez, Profiterole envoûtante. Clic, Grodrive. Ouais, et bon, Trioxyde, une petite holographique, c'est cool. Alors, Dracofeu, méga Dracofeu. Allez. Bon, ce qui serait cool, c'est d'avoir le Dracofeu holographique, ce qui est quand même très difficile à trouver. Allez, encore un petit code online. XY évolution. Allez. On va commencer par un Magikarp, Onyx, Sablette, Goupix, l'Esprit, Vaillance de Pierre, le Flagados, Magnéti et Dracofeu X. Voilà. Deuxième ultra. C'est plutôt cool. Et voilà. Là, franchement, on a quand même de la chance. Dernier booster. Alors, n'hésitez pas à vous abonner. Donc là, bientôt, donc on va ouvrir plein de boosters GX. Donc, Soleil et Lune. Donc, ça va changer un petit peu. Donc, je ne veux pas vous spolier donc, sur les ouvertures. Mais bon, vous pouvez regarder les autres chaînes. Il y a plein de trucs sympas à regarder. Voilà. Allez, on y va. Fantominus, Topiqueur, Salamèche, Voltorb, Tétard, Dresseur,
sablette et une holo. Voilà, c'est cool. Franchement, c'est... ouais, c'est un... C'est bien, c'est génial. Bonne pioche. Voilà. 2 holographiques. Voilà. Maconieur et Trioxide. Carte sympa. Une Turbo Yveltal. Un Dracofeu IX. Et bien évidemment, donc, le Ronflex GX. Et la petite... Ah, où est-ce que je l'ai mise? Voilà, le Ronflex. Voilà, ah, sympa. Donc il monte sa petite patte pour vous dire bonjour à tout le monde. Voilà. Bah, écoutez, donc ça m'a fait plaisir de faire cette petite ouverture. Ça faisait un petit moment. Voilà, mais on va reprendre tranquillement. Donc dès février. Donc si on trouve un coffret sympa, donc on l'ouvrira. On vous fera partager donc cette ouverture avec vous. Bon, on vous dit à bientôt. N'hésitez pas donc à mettre un petit pouce bleu. Et on vous dit à bientôt.